Buenos días por la mañana, nos encontramos en este momento en la ciudad de Swakopmund. Yo estoy comiendo pan con mantequilla. ¿Algún mejor matrimonio que ese, como dicen? No, pues el nuestro cero, nada que ver. Primero que todo, vean dónde estamos desayunando. Ahora, la piscina del hotel y al fondo, lo que ven allá es el Atlántico. Se ve frío, se ve helado, se ve pocas ganas de meterse al mar. Además, está helado. Oigan, no estaba en mi ruleta, ¿cómo se dice? En mi bingo card de este año, África frío. No Sí, entiendo. no, yo tampoco me imagino. No me digas que estaba apagado No, no. todo este tiempo, porque en verdad siento que sí se oye muy bien con el micrófono. Me dijo, ay, marica, yo he grabado toda la vida podcast sin micrófono. Bueno, o sea, ¿el micrófono para qué sirve, amiga? Bueno, Es que necesitamos dos. Bueno, nos recogió un bus. Nuestro guía de hoy no se llama Daniel, se llama Penda. Penda. Vamos en el bus. Juan Felipe está feliz grabándome porque como ayer hubo pelea por la cámara, ya no me la da. Él ahora la maneja. está decomisada la cámara por mal uso de la cámara fotográfica. Mis chiquis, llegamos al sitio donde nos vamos a montar al barco. No sé cómo es el barco, no sé cuál es el barco, pero les voy a mostrar como la vista donde estamos viendo. Zoom de los barquitos. Aquí está Juan Felipe. No, mi amor, ¿qué son esas caras? ¿Tienes algún dato interesante de Namibia? Me está saliendo una gonorrea en la boca, weón. Estoy preocupadísimo. Entonces, ¿qué vamos a ver hoy? Vamos a ver probablemente una fiera que está grabando. Ay, mentira, no, esa no la vamos a ver, esa la llevamos viendo todo el tiempo, marica. ¿Qué es algo interesante? Swakopmund es un pueblo súper alemán, pero no solamente como de ascendencia alemana, sino arquitectura como si fuera un pueblito alemán. Bello, bonito. Por mi lado es que amanecí con una amigdalitis, pero entonces por eso me traje esta cosa aquí, para que no me enferme más. Y la verdad, me desperté anoche como, me duele mucho la garganta, pero ahorita estoy mejor. Juan Felipe sí tiene un fuego en el labio. ¿Por qué será? Ni que estuviéramos estresados, pues. Amigos, estamos muy emocionados. Ay, yo me compré un saco en Barcelona, no les he mostrado mi saco. Mi amor, por favor, mi amor, ¿me ayudas que les quiero mostrar mi saco, por favor? ¿Les gusta? Amigos, esto está helado hoy. Frío, Pues estamos emocionados. Tenemos un amigo nuevo. What's your name? Martin. I'm from Sokop. coming from Sokop. Yes. Yes. local. It's a local. Bueno, ahora les vamos a mostrar la vista. Por ahora no hay mucho que ver. Emocionados porque vamos a ver animalitos. Es como un safari de mar, ¿no te parece? Ay, mira, un barco. Les contaremos. ¡Ay! Un barco hundido, no, qué susto, ¿qué es eso? ¿Cómo así? Qué susto ese barco hundido, ¿cómo así? Eso se supone que es divertido, me da mucho miedo. Aquí mi amigo al lado se está tomando fotos conmigo, o sea, lleva una hora tomándose fotos en las que yo salgo. Y miren, yo voy a grabar eso. Él está feliz. ¡Hi! ¡Hello! Hoy la estamos cuidando porque ¿qué? ¿Foca, nene? Esta se enloqueció, o sea, mírenla ahí. ¿Usted qué está haciendo ahí? ¿Se enloqueció? Mírenla. Nos acaba de pasar algo súper extremo y es que nos dieron unas tacitas como de café. Entonces Juanfe y yo, uy, qué rico, aunque estaban como bajitas, ¿no? No, Yo rico, un dije, cafecito. Yo lo vi un poco bajito y yo dije, bueno, Bajito. pues expreso. exacto, era como un espresso. Entonces Juanfe y yo como, uy, qué rico. Así, deli. Marica, nos tomamos esa vaina. ¿Era un Chorro, shot de güey, qué? De chorro. Era chorro puro, güey. No ¿Era sé. como whisky puro? No, ni siquiera whisky, era como brandy. Como brandy puro. Ah, bueno. Yo no me quejo, pero fue una sorpresa. Y ahora estamos todos borrachos, madre. Hoy la cámara ya está borrosa, marica, wow. Situación actual, se nos metió un pelícano. ¿Qué pelícano? ¿Qué? ¿Qué? Okay, this is recording. Hola, Lulu. Hola, Lulu. Pico. Bueno, llegamos a Pelican Point. No entiendo muy bien por qué se llama Pelican Point y no Seal Point. O sea, esto está lleno de seals, ¿Qué puede de ser? focas. Hola, Lulis. Qué mano de Lulis. Hay Lulis que pelean, hay Lulis que son amigas, Todas pelean. hay Lulis que son chiquitas. Todas pelean, como Juan Felipe y yo ayer. Esa señora te miró mal. Y el Gordy está feliz tomando sus fotos. Mírenlo ahí. Y miren quién está ahí. ¡Martin! Jeje. Estamos en este momento con una situación viral. En este momento estamos parados buscando delfines, buscando ballenas, buscando diferentes animales. Pero tenemos una delfina
una delfina que está un poquito afectada. Delfina, ¿tenemos algunas palabras para la cámara? Estoy en un mareo que creo que voy a vomitar y... No, si vemos un delfín yo no me puedo parar. Tengo que vomitar antes. ¿Te acuerdas la vez pasada que vimos ballenas en el Chocó que también me vomité? Así estoy. Yo creo que lo bueno es que si vomita puede que lleguen más pescados y pues sea más bonito. Uy, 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 uy. Actualización viral. Acabo de vomitar absolutamente todo lo que tenía dentro, o sea, un pan con mantequilla. Por ahí. Pero un amiguito me vio y me dijo, venga, le doy una pastilla, entonces ahora estoy como, me siento mejor. No me ven la cara como con ganitas de dormir. Me doparon. Juan Felipe le pagó para que me diera una pepa. Todo el chisme económico del día. ¿Queremos chisme económico? ¿No? Ah, bueno, igual lo voy a decir. Bueno, ¿qué está pasando acá? Yo me puse a preguntarle a nuestro amigo el guía, oiga, además del turismo, ¿de qué vive la gente acá en Namibia? Entonces me contó, uno, producción de minerales y de como temas de la tierra. Entonces está el zinc, está el cobre, está diamantes. Diamantes representa cerca del 10 o 15% de las exportaciones acá. ¿Por qué? Porque estamos muy cerca de Sudáfrica y en esta zona se dan la mayoría de diamantes. ¿Qué más cosas nos enteramos? Ay, oigan a esta. Ahora, ¿qué es lo interesante de Walvis Bay? Mire quién está acá. Bueno, ¿qué es interesante de Walvis Bay? Que Walvis Bay es el puerto que conecta no solamente a Namibia con el mar, sino a todos los países que están un poquito más al centro. Entonces, Zambia, Zimbabue, Botswana, todos tienen acceso al mar gracias a Walvis Bay. Entonces, Walvis Bay es no solamente el puerto de Namibia, sino es el puerto de entrada a todo lo que es África del Sur, ¿no? Es como estar en Barranquilla, es como estar en el puerto que conecta a Bolivia, es como estar en Perú, que conecta a Bolivia. Exactamente eso. Yo quiero compartir una frase que me pareció un poquito triste que nos dijo el señor, que es de Namibia. Nos dijo, Sí. miren, Namibia no necesita el mundo porque tenemos todos los recursos naturales, etcétera, pero el mundo nos necesita y por eso estamos tan mal, porque vienen todas las nacionalidades, las ganas de hablarse, y vienen todas las nacionalidades a explotarnos de cierta manera. Eso me dio mucha tristeza como lo contó. ¿Qué es lo triste? Que hay gente que viene a explotar y no vienen a dejar ninguna regalía, ninguna bonanza, ningún nada. Entonces, pues nada, ese es el facto económico del día. This is an interview. No interview. This is Martin from Namibia, Swakopmund town. You guys come and visit us, so it's very nice here. You will be enjoy everything if you see the sea and everything. You see the port, you see what everything. Just come and visit us here. Me antojé de contar datos curiosos como Juan Felipe. Datos curiosos de los flamingos. Los flamingos, que hay más de 60.000 en esta zona, no son rosados por naturaleza. O sea, ellos no nacieron rosados. Si usted ve un flamingo recién parido, no es rosado. El flamingo se vuelve rosado por un componente que tiene el alga que comen, ¿cierto? Que es lo mismo que hace los lagos de sal rosados. Ahora, yo me imagino que en Colombia, por ejemplo, Galera Zamba, ¿tú has visto Galera Zamba, amor? Sí, yo creo que Galera Zamba debe tener esa cosa de las algas, ¿o qué? Eso lo vamos a investigar. Pero eso es lo que tengo que decirles de los flamingos. ¿Les gusta también Chave Datos Curiosos o solamente Juanfe Datos Curiosos? Paramos en la mitad del camino porque imagínense que hay una ballena que la trajo el mar, está muerta y se descompuso. En mi opinión, es enorme, me da demasiado susto ese tipo de animales. Mi amor, cuéntanos un poco de la ballena. Lleva 3 semanas ahí y se descompone más o menos en... La ballena ya no está llena, sino está vacía. ¡Ay, qué chiste tan malo! Pero no, pobre el chisme es que llegó hace 3 semanas y debe estar como en proceso de descomposición. Yo supongo que esta vaina que lo deben comer los pájaros, los animales. Y según lo que dicen es que esto era una ballena bebé. Esto no es una ballena de tamaño grande todavía, sino es una ballena tamaño ñeñe. No, esto es muy triste de ver. Las ballenas vemos, corazones no sabemos. Parados que se unieron en self-drive a manejar por el desierto, pero nosotros somos más inteligentes y nos vinimos con un tour y con nuestro amigo, no sé si es Tomás o Lucas. Lucas, ¿no? Lucas es nuestro conductor, es un crack. Tiene un manejo del vehículo espectacular. ¿Y dónde estamos en este momento? Estamos en Sandwich Harbor. Wow. Impresionante, demasiado impresionante la verdad.
Entonces vinimos manejando por dunas, por cosas así, marica, bacanísimas. Quiero decir que si yo en algún momento de mi vida había estado en algo tan lindo y tan majestuoso, fue las dunas de Toaroa en Colombia. Entonces no tienen que venirse hasta Namibia, de verdad que no, o sea, lo digo para el que no pueda venir a Namibia. Si ustedes van a las dunas de Toaroa en La Guajira, van a encontrar unas dunas así igual. Les voy a mostrar un poquito cómo se ve. Son dunas y todo eso es Juan Felipe tomando fotos con su cámara. Impresionante, impresionante. Y ahí están los dos carros. ¡Ah! Mi amor. Oigan, él nunca ha estado, se los juro. Yo les voy a contar un chisme, un secreto. Y es que el sueño de Juan Felipe siempre, toda su vida entera, ha sido ser blogger de viajes. Y en su momento él se fue a Asia y él ponía posts y ponía así, como que y ponía captions súper como de blogger y ponía recomendaciones y tal. Y para mí verlo cumplir un sueño, o sea, ahorita él está, oigan, no se lo cree, no se lo cree. O sea, si él pudiera, los tendría 6 horas con datos interesantes y los tendría 7 horas mostrando y mostrando, mírenlo ahí. De verdad parece un niño lo feliz que está. Entonces, para él y para mí es verlo cumplir un sueño y está matado. O sea, estos vlogs le han parecido, mejor dicho. A mí también. Estoy agradecido con todos ustedes por aceptarme en este mundo de blogueros de viajes. No, en verdad, es que yo tuve un viaje de 6 meses y antes de que fuera Play yo posteaba todos los días en Instagram mostrando todo mi viaje y en este momento nadie lo vio, pero para mí es un recuerdo espectacular porque yo puedo volver a mi Instagram, estoquearme y ver cada lugar que conocí. Hey chiquis, we're back. Bueno, tenemos un par de chismecitos así fáciles, breves. Por esta zona, los alemanes venían y tenían, cuando los alemanes eran colonos, explotaban el aceite de ballena. Pero en un momento se dejó de consumir aceite de ballena. Entonces los alemanes abandonaron esta zona. ¿Y qué pasó? Que la tierra reclamó su rumbo. ¿Y qué pasó? La arena se comió las casas. Entonces por acá debajo de todo esto, debe haber casas, debe haber un par de casitas escondidas. Bacano. Lo más lindo de todo eso es que ustedes vieron que del lado de Juanfe estaba ese mar y miren acá, son puras dunas. O sea, una cosa impresionante. Uy, tengo unas ganas de bajar esto. ¿Qué sabemos del desierto de Namibia? Que es el desierto más viejo del mundo. Más, que no se dice viejo, sí se dice antiguo. Namib Desert. Yo no. Ay, esto está igual que subir la duna 45, está muy pesado. Eso les dejamos por acá y ahorita estamos caminando a la punta para ver la vista un poquito más. De bajada a la duna. Entonces hay un picnic ahorita en este momento. Si quieres acercar la cámara un poquito. Hay de todo, yo no sé qué es eso. Está interesante, está, yo no sé, todo con pollo. Hay también como albóndigas. Uy, una Coca-Colita cero. Uf. Hay arena por doquier. Arena por doquier. Putting all his legs together. Babies, les dije que los íbamos a sacar a comer, los vamos a invitar a comer, pero Comida no les vamos a dar. Yo no pienso alimentar a toda esta gente que está viendo, ¿no, señor? Juan Felipe invita. Hello, how are you? I'm sorry? You are not. You want to be here? Say hi. We're vlogging. Hey, how are you? People, Namibia is very beautiful. You must come visit Namibia one of the good days when you're on your vacation. Thank you. Woohoo! What's your name? Ibis. Ibis. Yeah. Thank you. Bye. Bueno, Ibis les acaba de decir. Él es el que está cuidando el hotel, como que el de la puerta del hotel. Bueno, babies, nos vinimos a un restaurante súper reconocido en el sentido de que no sé si es un tourist trap. El chisme es que es el mejor restaurante de Huacopulco. Es el chisme. O por lo menos el mejor Pero les rankeado. quiero mostrar es la vista que tenemos en este momento. Voltee. 1, 2, 3. El mar. Es el mar. Quiero contar qué pedimos cada uno. Bueno, por siempre. Esto sí, de pronto sí es pausa, ¿o no? Oh. That was fast. Thank you. Oh, la. How were you so fast? Please do enjoy. Thank you. Bueno, y con esto llega Pero la... contémosles qué pedimos.
Bueno, yo pedí un cabershu, que es como de los pescados más famosos, más ricos que hay. Creo que nunca lo he probado, pero dicen que es mega top. ¿Y tú qué pediste? Chicken schnitzel. Juan Básica, Felipe ¿no? dice que yo como con una niña de 10 años. Y sí, O sea, había seafood, había meat, no sé qué, y había una parte del menú que decía comfort food, o sea, comida de niños. Y Chávez pidió la comida de niños. Pero con esto Pues yo quiere feliz. decir que cierra este nuevo día en Namibia. nos despedimos, los amamos demasiado, gracias por acompañarnos. Ha sido un viaje demasiado especial. Bueno, va un beso de 3.